Kardom, akero pipar piklo, media atum aphan, nanglitum aphan kepha nangkok alamthe abang lahelo. 2016 aningkan pensi nelitum laso along, alongri along mate sorong NGO atum nangvanlo. Nelitum aphan nangchak ateng pen keplengple alamsi pini nanglitum aphan kepha nangkok alam lahelo. Atheke nelitum aphan longle, hidi longle lapen Hembhiti, Hembhiti chiri hini nangpiji pulo, chiri sisi nangpilo. Doning 90 pen. Lapen hidi alongle hapre isi nangpiji pulo. Penang atum don throksi an bak ke pilo, lapen kelongle penang an dolang. Lasi labangso alongle nelitum aphan komantusi labangso alongle nangpiji ma. Lapen jongsi labangso alongle nelitum aphan nangpi thekthelo pulo tangte, ba nelitum akar-i pen plengple pulo tangte nelitum aphrang ke-o tekang arong man along setame nelitum chedam nangkokpo. Atheke non ke monit nang pima nangchan nangjarbomlo, alongle abang ke ladak 19 house mate don 90 pen dak don piloma, chiri ingkoi vet. Chiri ingkoi alongle ke dak don 90 kedoji lake. Chetangte, lapusi nelitum asomar atum non nangchanbomlo, non nelitum kedoji konatlo. Lapusi nelitum aphan jongsi labangso hidi longle ta nangpi thekthelo pulo tangte, nelitum aphrang ke-o tekang adim setame arong man tame chedam thu nangkokpo. Lapen jongsi labangso alongle nangpi pulo tangte nelitum aphrang ateng ason choklem chodam thekpo lahelo neli ahin pen kepachini alamthe. Lapen dothulang, ilitum MDC setame dak labangso Sutiana, labangso Ram Terang arong, labangso atovar aphan tame nangchechak do, alangli setame labangso atovar nangpiji. Penang an ningkan pen nangchechak seta pini arni anta labangso atovar avelang. Lasi labangso atovar setame nangpiji aphan nelitum, neli ahin hoi pen tame choningri dun, kardom la. Kardom, neli men Babu Rongphar, neli pini dak Sutiana Ram Terang arong. Nelitum, nanglitum aphan media hoi pen kechopha alamthe ke lahelo. Nelitum kechopha alamthe ke lahelo, kenang abang ke nelitum aphan WTI atum NGO atum lo, nelitum aphan nangchaklo, nelitum aphrang kedo ke Koilamati area si do. Si haladak pen nelitum aphan nangchak pen, nelitum aphan hidi longle, lapen Hembhiti, nelitum aphan nangchaklo, sitame nelitum aphan nangkepi pen, non abang ke nelitum aphan dak Sutiana area an nangvandetlo, sitame nelitum aphan nangkechak pen, keplengple penang an dolang, alanglitum keplengple, mane keklem an abang ke ajahak keplenglo, ajahak keplengple. Lasi hala keplengple abang ke lapuson helo, non nelitum, nanglitum aphan kepachini nangkok lapen hala nelitum aphan nangkepi la NGO atum aphan abang kepachini abang lalo, hidi alongle abang nelitum aphan nangpachokchelang. Athe don 90 angbong pen nelitum aphan nangkepi non don throksi vetlang. Don throksi abang ke nelitum akam abang choklem longbomlo, sitame nelitum aphan miyadi patta an nelitum aphan nangklempiji. Hala longle ahemphu atum sitame nelitum aphan amen anta nanglar-eji pu ansi nelitum ansi nangpiji pusi nelitum aphan nangchaklo. Sitame nelitum aphan non anta pilo ho ningkan 2016 pen nelitum aphan dak vanlo. Sitame pining ningkan 2024 aningkan an sitame nelitum aphan nangpachunpipedetlo. Lasi nelitum abang ke ning oi pen ning duk lo, non abang ke nelitum hala ke hidi longle kelongle atum abang ke non ke kechum ave si non abang ke lasonsi vangjuilo. Amatsi ke non abang ke nelitum aphan labangso alongle alanglitum nangpithuji ba nangpachunji ma nangpachunche ma jongsi alanglitum jongsi nangpachunchedet pulote nelitum abang ke kopulo ma athe aphrang kedo adim sitame nelitum abang ako hadak hidi longle do sitame nelitum hadak ako chedamthu nangkokpo, chiklem damthu nangkokpo. Athe nelitum cho nangkokji. La jitu la don throksi vet kelongchot abang ke nelitum ta thekthedetpo, are dak do thekthedetpo. Athe hala kelongle don 20 abangsi ong munak la. Lasi hala kelongle atum aphan sitame kipi-etji aphansi ako nelitum ako non pining ningkan 2024 aningkan pini ako nelitum aphan pilo ho nangchiningri thulo. Athe nelitum aphan ningkan throksi nerkep an dak nelitum aphan nangbi-etlo sitame alanglitum akam abang non anta chepachunchedetlo. Lasi laso akam ako chepachun ponji aphansi ako alanglitum aphan choningrilo. Alanglitum nangkeklem ahut abang ke lalo, Dilip Deori, alake bang aso lo, amen lo alanglitum amen, lapen Borsali Teron, alangli ke Japrayan pen lo, lapen longle dak Nilip along abang ke aphrang VDC chairman lo, hala Vin Ronghang, alanglisi nelitum aphan nangchaklo, sitame alanglitum nangkechak pen sitame nelitum aphan nangpachun pipedetlo. Lasi alanglitum si thot si ako non alanglitum jongsi nangpachun pi pote alanglitum aphan mesenlo, choningri thulo. Jongsi nangpachun chedet pulote nelitum abang ke aphrang adim sitame nelitum chedam thu nangkokpo. Lasi labangso along ako nangcherapdunji aphan dak Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan sitame choningrilo, laso alam along nangcherapdunji aphan, lapen dak councillor kechari dak CM Tuliram Ronghang aphan sitame neli ta choningrilo, nelitum kadokave dak Ronghoi pen sitame labangso along nangcherapdunji aphan, laso alongle kepalong-etji aphan, lasi neli nangtum aphan neli la-ansi pachini cholo, kardom. Oh, kardom, aphrangsi nangtum aphan pherangke abitung mate nangtum aphan akero pilo. Nelitum media kechopha dam athe lahenlo. Nelitum aphan WTI atum nangkechechak ason pen keplengple ajoine si nangtum aphan nangthanlo. Hidi alongle lapen Hembiti pulo, Hembiti abang hiri si vet, lapen ke hidi alongle abang ke Hapre si pulo, Hapre sitame kelongtang atum ta patta longledelang, lapen kelonglelang atum ta do-olang. Lasi nelitum aphan nangjor pidun tha pulo, nangtum aphan.